chiano chia Bogeka Mochenwa nigo yaganirie gusirwa iro kumurwaria omwana obo oyoberega kurwara asegeka bono na kurengana na ochocho ndie kiyoro mugaka bwenke yo nigateremna omwana oyo nigachagete kurwara ase oborwaire bonke obo barimo ase yaikeire bona atari kwenyara egento baganirie abarai nabo igo abasamari abayawesokia erio ko basira kurwase omuchando yo Paul Kapokara Norbotioro yamateye igari mugaka Ochoto Ndieki kurwase kinyorekiga kya Bogeka Mochenwa nigo ekoerera enjira umwana yo bagendere ko bagaguchandekese myake menge kuwatekana mu n'oburwire obwandake wagendere ko babuko muchanda butaramanyekana wekabono imyake yarwarire nigire imyaka 20 ego kikobe 20 nande nigari ngo umwana umutindi utari gotakanonye munda ninjibwega nari kumugamerera twale ko banera lakini jaigete engakigete agaso akundwa ninonye ninje nabale kundwa ni amnyoga tikuchi egetireke akangite miyoro motuzana lakini nyasawo liguru nero ngonye tibakainde bunaindeya Mugakundieki nigagotwerera enchira bagendere ko bagwetana ni umwana oyoiga ase tinyagitari asamaraguri chikanisa kurendete baranyara ko bakonyora bokonye bonde bwensi nara munjukanirie banyamesira na munjukanirie ase chikanisa na munjukanirie ange busa tinanya gororanga nimbwa techenje ndinda akonyegere yaikire bono mwana oyo oikire bono na munjukani bono nkoligina nali gipaka nonye na ali nyangoli mate nali gina burwa paka nacha kumanyore ichiro aralirwa matuka 3 arange guko atari kulikende namaboja naira ni nyumba ba igabono bunali nyumba igo narendete ngakongonda chitirisa akongondere mirangwa angatikali umurango buoka nalia jete kuna kuira nanse chinguru chiriya chikanya kuira nanze paka buna bono chikirete nyumba iyo nalia abantu bande bajete ko bayikomoikera komoikange ningana boigo agendere ko bagakweranga omuchando bunoyo nigo boigo obwatete umwana onde oyore munyarokoso gete boye egento wikabono bagenderete ko bagwichanira bono nono yo kumuru nyuma nere nababwate mujando bo kumajibubwekano nere nabara irensego ano muntu osogete uri boy nababwate mujando nguyo kabisa ego era tari kwenyara era bono nero utakari kwenyara ona kire kulingira ngo bakonyera yanzinyire nere linda bakonyera nganije igabo igo nigegerete gwichania abange egekogera kurugesa barabake igo barorire omwancho yo iga oboka agendete ko bagaguchandika ase bono baganiriye kunyara ko bagusirwamo nabarayibo wanja unenjire ya moyo kubatolya kurwase omuchando yo iga yo kwa neva nisimachikiondieki rwarte no mwana one wendu yane abo nomo kake na arenge lakini kironda around class 3 arenge class 8 ga chagete ukwana mangana kite yani yobo sokura kinyara ukwana sabantu wasi batamete ko nyagitari bagatanga abwato pungufu wabo ngo mara nyagitari ngo ngare wate birole karusi wa gonja kanani uke bundu kunamute na guru Mombasa itiri at least batamino ko mwencho kanani lakini baro ndranyo bakonye njibona ndo mageni yake lakini nanyolete na nachite no nanyolete ali nyumba tindi komara kalisku ago josoke ulimo gekera akusibu nalingo chana moro samari tangoro Florence Kirbo bichana utusaba okonya kurwase serikali etokonya umwana uyu turwaleira myake menge iginko ripotire getaseni kya wanjete kya Ndize TV kurasa chinseme chiga cha Bogeka Mochenwa imeye chinseme chiga chebunga ya Bogotutu wa masaba imeye county ya Nyamira inchego nkoro kwa Polycarp Okara